Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Revision. Jadi, revision ulang kaji adalah ulang kaji buku ini. Sebelum ini saya telah terbitkan buku ini, level 1. Dan setelah saya terbitkan buku ini, terdapat banyak pembeli. Agak banyak juga. Dan untuk membantu pembeli benar-benar dapat memahami semua soalan dan dapat motivasi untuk menghabiskan buku ini. Maka pada masa itu, saya telah melancarkan 38 Days Grammar Challenge. Saya mencabar pembeli dalam 38 hari habiskan buku ini. Sebab di dalam buku ini ada 38 bab. Dan 38 bab ini adalah 4 tiang rumah kita. Tanpa 38 bab ini, pengetahuan dalam 38 bab ini, kita susah untuk betul-betul memahami dan membuat soalan-soalan atau sendiri menulis ayat, surat, email, karangan dengan betul dan tepat. Sekolah rendah pun belajar personal pronouns. Sekarang belajar personal pronouns. Jadi 38 bab di dalam buku ini termasuklah adjectives, adverbs, verbs, tenses, nouns, pronouns, prepositions, conjunctions, WH questions, positive and negative questions and answers. Semua akan mengikut kamu dari darjah 4 sekolah rendah sampailah ke sekolah menengah, sampailah ke college, sampailah ke universiti, sampailah ke tempat kerja, sampailah ke keluarga. Waktu kamu mempunyai anak, maka kamu tengok kembali, belajar possessive adjectives, belajar personal pronouns. Jadi ke 38 bab ini akan ikut kita dari level 1 sampai ke penghabisan. Jadi seseorang itu tidak boleh berkata dia sudah pandai sebab level 1. Mungkin dia fikir ini level 1 senang, mudah, macam ABC. Tetapi apa yang kamu lihat di sini sebenarnya sama tahap dengan apa yang terdapat dalam buku ini. Jadi ulang kaji ini saya juga mengikut 38 bab di sini. Saya ikut urutannya. Sekarang kita di possessive personal pronouns bab ke-11. Saya ikut urutan susunan dalam buku ini, topik-topiknya. Tetapi soalan-soalan yang terdapat dalam buku ini dan di papan langsung tidak sama. Langsung tidak sama. Jadi bagi pembeli, bagi sesiapa yang telah membeli buku ini, kamu dapat peluang kedua untuk mengendalikan, untuk membuat latihan topik yang sama. Sebab saya pernah berkata dalam video-video yang lepas, bagi saya sendiri, jikalau seseorang itu, kalau cikgu ajar saya satu kali, beri saya latihan, saya buat satu kali, mungkin 4 latihan tetapi satu kali sahaja, saya sendiri tidak akan pandai. Saya tidak akan benar-benar memahami. Bagi saya perlukan sekurang-kurangnya 4 hingga 5 kali membuat soalan yang bermacam-macam tetapi topiknya sama. Barulah saya sendiri akan pandai. Saya tidak tahu dengan kamu semua. Mungkin kamu berlainan daripada saya. Saya sendiri perlu 4-5 kali. Maka saya akan benar-benar memahami. Dan saya akan menjadi confident. Dan saya akan pandai
mahir dalam topik tertentu, topik yang saya telah diajar. Jadi selepas saya mengajar buku ini dalam YouTube channel saya, maka saya telah membuat keputusan untuk mengulang kaji. Jadi sekarang program baru ini ulang kaji. Jadi bagi saya amat penting kita mengulang kaji. Bukan setakat buat buku satu terus membuat buku 2, buku 3. Itu terlalu mengejar, caranya macam mengejar. Akhirnya kita separuh jalan, kita macam arnab dengan kura-kura. Akhirnya kita menjadi arnab sebab kita terlalu letih. Jadi bagi saya jangan meletihkan diri. Kita English pakai step by step lah. Jadi saya mengulang kaji dan sekarang sudah sampai ke bab yang ke-11. Buku ini ada 38 bab. Dan 38 bab ini akan timbul dalam setiap tahap yang kita naik. Tahap 2, 3, 4, 5, dan 6. Dan sekarang saya dalam proses perancangan. Level 2 sekarang dalam perancangan. Saya akan umumkan level 2 bila masanya kamu boleh menempah juga jika kamu ingin membeli buku saya level 2. Okey? Sebab itu saya rasa perlu level 1 buat 2 kali supaya kamu kukuh asas. Jadi apabila saya keluar buku kedua, soalan lebih susah, lebih mencabar, kamu dapat membuat juga. Okey? Baiklah. Ini adalah kerja rumah yang saya telah memberi pada video yang lalu. Dan ini adalah bab ke-11, personal pronouns. Bahasa Melayu, ganti nama. Ada 7 ganti nama, 7 personal pronouns. I, you, we, they, he, she, it, 7. Dan ke-7 ini dalam 2 latihan ini digunakan sebagai subjek. Subjek ayat. Subjek maksudnya di depan topiknya. Bahagian subjek ataupun bahagian topik sesuatu ayat. So, my name is Tommy. I am a boy. My name jadi I am. He has a house. That is his house. His, dia punya lelaki. Maka kita gunakan he. The cat is meowing, it is hungry. The cat seekor sahaja, ganti namanya ialah it. Rose and I are friends. Rose dan saya maksudnya kami. So kami, we study in the same school. You have a kitten, that is your kitten. Your, kamu punya. Jadi you, kamu. This is my school, I study here. My school, sekolah saya, jadi saya belajar di sini. The boys are in the field. They are playing football. The boys ada S. Kalau kita tambah S ke boy, menjadi boys. Maksudnya banyak. Kalau banyak kita gunakan mereka. Mereka itu ialah they. Mary is my cousin. She lives in Penang. Mary perempuan. Jadi kita ganti namanya she. So ini semua digunakan sebagai subjek. Topik. Sebagai permulaan ayat. So, ia dipanggil personal pronouns. Bahagian 2. Sama juga personal pronouns digunakan sebagai subjek. Awalan ayat. Di depan ayat sebagai topik ayat itu. This is Ashraf. Ashraf lelaki. So, he is my friend. Dia. Those girls are tired. Girls ada S seperti tadi sana. Boys ada S. Maksudnya mereka. Lebih daripada satu. They are resting. Maria is a nurse. Maria perempuan, jadi she works in a clinic. She itu ialah ganti nama untuk Maria. Our car is here. Our car, kita punya kereta. Kami punya kereta. Maka kami akan pulang rumah sekarang. We are going home. You have a kite. This is your kite. Kamu punya layang-layang. Jadi kamu mempunyai layang-layang itu. I have a doll, that is my doll. Saya punya anak patung, jadi saya mempunyai anak patung tersebut. I. The cow is under the tree, the cow. C-O-W, tiada S, maksudnya seekor sahaja. Jadi ganti nama untuk seekor ialah it. It is eating grass.
Encik Halim is a teacher. He teaches in SMK Arau. Encik Halim lelaki, jadi he, ganti nama. Jadi bahagian ini dipanggil personal pronouns, tetapi personal pronouns I, you, we, they, he, she, it digunakan di awalan ayat, digunakan sebagai subjek sesuatu ayat. Kemudian kerja rumah kamu yang baru, personal pronouns digunakan sebagai objek, benda, sebagai penghujung ayat. Kalau digunakan sebagai penghujung ayat, personal pronouns dipanggil me, you, us, them, him, her, it. Itu dipanggil personal pronouns juga, tetapi digunakan di akhiran ayat, di penghujung ayat. Oke, sini ada 14 soalan. Cubalah kamu di rumah. Oke, dan video yang akan datang saya akan membincangkan jawaban dengan kamu. Jadi untuk sekarang kamu buatlah sebagai kerja rumah, ya. Jadi saya akan buka kelas baru speaking dan English package. Package maksudnya semua. Ada vocabulary, ada grammar, ada pemahaman dan sebagainya. Dan ini kelas baru. Yang lama itu memang sudah start dan saya tidak terima pelajar lagi. Kalau yang ingin mengikut kelas baru, saya akan umumkan bila tarik pendaftaran. Dan masa itulah kamu mendaftar. Untuk buku baru saya, Dr. Lee's Method Level 2 dalam perancangan awalan sahaja. Oke, sama juga saya akan mengumumkan apabila masanya sampai. Dan kamu boleh menempah jikalau ingin membeli. Buat masa ini, buku ini masih ada stok level 1. Oke, seperti saya kata, mesti ada 1 baru 2 baru 3. Jangan terus lompat ke 3 sebab kamu akan tinggalkan satu lubang yang besar di bawah kaki kamu. Mudah jatuh. Oke, dan kamu tidak akan betul-betul menguasai sebab tidak ada 1 terus jumping, lompat ke number 3 atau number 4. Dan seperti saya telah berkata tadi, jangan fikir level 1 itu ialah ABC, begitu mudah. Apa yang kamu lihat di sini adalah level 1. Tahapnya sama dengan buku ini, tetapi soalannya berlainan. Oke? Jadi setakat ini sahaja kelas saya. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan terima kasih kerana menonton video saya.